Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon iktha. 26 nong Duarbagori constituency angkang Dadhora polling station under Rongphar arong Teron arong rong ar-e arvi Deopani parong phli arat atum nonpu anta kedam kevang akesung pen jokdunde pinlang lapen kachingthur atomon puke asapso anta jap damde pinlang pusi rong arat atum ningje lapen non birta angton pen langpon iktha. Den arong Samphri Atur Financial Service abitung ahin pen Mahamaya constituency mate Ranampi ahavar Karbi Rong Asar Amei Amaiphu Biren Singh Ingti lapen konchunbang Robinson Rongpi atum aphan Karbi apoho lapen Karbi achoi pi pajir ponsi chingki chethan ajai mek padopon. Labangso Samphri Atur Finance Service lake Den arong Virvar ahavar amekar Bidya Sing Hanse lapen Komol Hanse, Joysing Timung lapen ari asangho atum ahin pen ingpu ponsi sai amo klem dampon. Lasonsi Mahamaya constituency mate Ranampi ahavar Karbi Rong Asar Amei abitung atum ahin pen keklem kedam kemesen ajok ning kangsam pen Karbi apoho lapen Karbi achoi pen karcho asai dengponsi chethan chimum pedopon. Lapen non birta angton pen langpon iktha. Por rong asar. Rong de por rong asar. Rong de pista. Oh. Aku lo tahu lah. Sama. Ada, ada. Koma. Financial along pen abangke assistant abang pele. Itum abang proprietor pusi damji, lapen manager damji, cashier damji, lapen eko Aruni angbong along abangke Rong asar aphan karcho alamthe abang lapulo ho. Ilitum rong asar aphan, emena rong asar aphan ilitum jongsi man hot man chipipe pute ma aphansi man hot man pela. Lapente alanglitum labangso ahavar along keklem kedam mesen lapen konane kechokche, konane kelele along kaike mata alanglitum kepakeng dunji lapen kerap dunji aphan aning hang-e, lahai theklongsi nelitum pini suri suri pharo pharo pimo beres tame Karbi poho lapen Karbi achoi pensi alangtum aphan archo ponlo. Nelitum non amar ke laden arong along Sampriatur Financial si klem ponbom na. Tame nelitum nonsi keklem kangcheng na. Lasi ladak konane kechokche kelele dokok tahai. Lasi la rong asar along bidi suri nang-en pensi bidi suri chepachoi pensi dak akengri ke ba. Ma nelitum along atjon do. Nelitum kecheng ke non hetsi kangcheng lang pule pule rachok. Non amat ke la financial po, financial aphansi da dihin aphansi non amat ke avarsai pipon chot lang. Mena khei aphansi pipon bom lang. Sampriatur Financial atum nelitum aphan rong asar atum aphan alanglitum nangkarcho apot suri suri akardom alang nelitum aphan pajir-iklo lapen langsose keklem dam meji aphan alanglitum aphan Arnam ahirjume de papide dun nang lapen nelitum charsung charsak Arnam, Longbui Arnam sami alanglitum aphan kaike parap dun nang lapen rong asar atum aphan, rup asar atum aphan nangkachinghon thek apot alanglitum keklem kedam pameji aphan alanglitum aphan hirjume de nelitum ahin pen pajir dun-iklo. Diphu arongsopi along ta drugs kirim aphai kanglumpik ajoine drugs supply bom abangphu police arideng kachingnang. Drugs kirim pen ta isi akhai isi longri virdet un ajakong do. Ahoklo araki ahormu ephong jongsi kirimlo pulote chepajok unji aphan kesung do. Sorkar pen ta bangso araki pen kachepajokji aphan cheroktok asai sitame denglo. Bonta ko-an ma cheroktok awareness kipi hala ansi araki kirim aphai armung ta karluthu. Lasonsi atumi niphai 13 arni, arni kangsam porphai nerkep apor malom joijoi pen drugs abeha keklem lapen drugs kirim alam arjulongsi Diphu thana atum pen keton kelang pangching ponsi Diphu ahithi arlo Apex Bank athengno inut drugs a-capsule a-packet pen raikom asakhi along kachingnang lapen non birta angton pen langpon iktha. বয়স কিমান হ'ব? তাৰ দেউতাৰ নাম? দেউতাৰ নাম? পাচি। দেউতা জীয়াই আছে নাই? আছে। কি নাম? পাচি। পাচি। P A S E. P A S. S. E H. E H. উইতে। ঘৰ ক'ত? গাঁৱটো বস্তিৰ নাম কওক। মাঞ্জা বজাৰ। মাঞ্জা বজাৰ। অ। কুকি বস্তি নেকি? কুকি বস্তি নহয়। ঘৰটো কোনডোখৰ? পুৰাণা ৰাস্তাখিনি। বজাৰৰ ওচৰত নেকি? মাঞ্জা বজাৰৰ ওচৰত? অ, হয়। গাঁৱটোৰ নাম কি হয়? গাঁৱৰ নামটো এইটো ছেকেণ্ড হেণ্ড লাইনহে কয়। হা? Second hand line. Manja second hand line. Manja বজাৰৰ ওচৰত ন? মাঞ্জা। শুক্ৰবাৰ বজাৰ। ফ্ৰাইডে বজাৰ নে? নহয়, sir. Second hand market. Second hand. Friday market. Second hand. Second hand কাপোৰ পায় তাত। এইটো কি হয়? ক'ৰ পৰা আনিছে? ডিমাপুৰৰ পৰা আনিছে আপুনি? অ। কিমান টকাত কিনিছে? হা? এটা টেবলেটত 200। এটা পাতাত ষ্ট্ৰিপত 200। না, দুটা কি হ'ল? দুটা, দুটা। নাই, মই নাই খোৱা, খোৱা নাই ছাৰ। উঠনি কিবা হোৱা নাই। মই থ'ব এনে খানা নাখায় এতিয়া? থ'ব কাৰণে দিয়াই নাই আৰু। থ'ব কাৰণে দিয়া নাই ছাৰ। আৰু আছে নাই? আৰু আছে নাই? পিছফালে এইটো চেক কৰ। চেক কৰ। চেক কৰ ছাৰ। উঠা, উঠা, উঠা। আচ্ছা। নাই না? হেল্ল'। ৰ'ব, মই ডাক্তৰ আছে। চাৰিটা, পাঁচটা আৰু মিলাই, গৰু মিলাই ছয়টা। অ' sir, total strip মানে এটা ডাঙৰ ষ্ট্ৰিপ, এটা টোটেল কেপচুল লিখি দিওঁ। টোটেল কেপচুল ষ্ট্ৰিপটো কম বেছি আছে ন? কম বেছি আছে। 143 আছে নেকি টোটেল টেবলেট? কিমান আছে ছাৰ? এটা দুটা, দুটা কম। দুটা কম। দুটা কিমান আছে? চাৰিটা, চাৰিটা।